Hadi sini khum sini nokla ni madobi lota khum basa thaske sanai bare chongkha nahagradi ko acha tono madobi lota khum motoma basangna bara nai thongma basangna bara pia bongbrai tok sa tong lirok sira phaibe mani tai bilikre nahani basa thasangkai kayang abo maka tai dal sakhum jobab kesak jat tongo tai uba khai alada khum kesak na tongo nahandi basa thas ke bare tongbai kha agna na phunung tongo nai tong de ko nahandi e tok ro pong tong kha khana di tok khara nahandi ka basa thaske bar kha nahandi ha nangai bar khai ko ha phun nangai nokla nangai nahandi thaske bar soka e kana handi hai bazara dogna khumala phalma hasang tang so sali handi ko basa thas iko asanang setung mai tong di naraka ang nang tai ba phunung nai ma basuk sanai tong han hadi thas ke hambai